Dumelang setlhopha sa abuti. Dumela kaputeni a. Re tshwanetse go dirisana mmogo. Go na le matlakala a le mantsi go feta mo lewatleng. Re tlile go dira eng? Nka thusa. Re tshwanetse go sela plastiki. Nka thusa. Ke ka rwala plastiki. Nka thusa. Nka busetsa plastiki tirisong. Nka thusa. Nka dira dilo tse dintšhwa ka plastiki. Go siame setlhopha. A re ye. Plastiki e ntsi go feta selekano. Re ka se kgone tiro e re le nosi. Re tlhoka thuso ya mongwe le mongwe. Ke nako ya gore re dirise sebetsa sa rona sa sephiri. Thuto. Kwa pele setlhopha. Kwa pele. Ruta. Re dirile. Re bolokile lefatshe gape. Ka kgolo setlhopha sa abuti. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.